In nomine Domini omne genuflectatur, caelestium terrestrium, et infernorum, quia Dominus factus obediens usque ad mortem, mortem autem crucis. Ideo Dominus Iesus Christus.